มื้อนั้นที่เขาแจ้งมาเป็นสองคนแล้วตาย อีตุ่นเนาะ อยู่ทางใดก็ ทางบ่อแก้วพุ้น น่าเวทนาแท้ว่า แต่อยู่สวนกล้วยออกมานี่ยังมีให้เคยกินอยู่เนาะ แต่ว่า แฮงจนอยู่แล้ว แฮงซ้ำเติม บ้านนี้ก็บ้านม้งบ่ แม่น ปีหน้าเขามีแต่บ้านม้งบ้านเดียวเนาะดิวเนาะ แก้ว มีแตง มีหน่อไม้ แตงนะ แซ่บแท้ มีแต่ห้วยเจาะบ้านเดียว โอ้ ตลาดเมิด มิดเงียบ เขาไปให้หมดละ โอ้ มีมะเขือขี้หนู โอ้ นะ มะเขือขี้หนูยังได้ โอ้ จักหน่อย ย่ามันมากลับมาก่อนเดียว โอ้ย จะมาบ่มีแล้วนะ เมือรถ เมือรถ ไป ซื้อไปเห็น อันซื้อไปเนี่ย จักหน่อยขันมากดหมดเลยได้ โอเค เอาว่าเดี๋ยวผมซื้อได้หนึ่งเสีย ซื้อไปดอง สุดไปกายดองไล่ๆกับตอนผู้นั้นผู้นี้ ทำเลยเดือนไปลงไหม คือว่าแล้วเนาะ ไปอยู่บ้านลาวก็เป็นลาวหมด อ๋อ ทางหน้าเนาะ ตัวยายัง ปีกมันเด้ ไปยัง เอ้ย สบายดี โอ้ยจี ว่าจีเหรอ ไปตัดไม้ตั้งเฮือน ไปตัดไม้ตั้ง ตั้งเฮือน สร้างใส่เขาเลย เออ โอเค สร้างใส่เฮือนใส่เขา วันที่ 13 เจอกันตัว เฒ่าแก่เด้ นี่เฒ่าแก่น้อยเด้ นี่ซื้อเขาไว้ขายเด้ ซื้อไว้เพื่อนี่เด้อ เออ ไปกันมื้ออื่น 13 เจอกัน Nyob zoo, tam sim no peb tuaj txog lub zos Muas Kha os. No yog lub zos Pob Thawj xwb na. Peb tuaj hauj lwm ntawm lub zos, lawv lub zos kuj muaj tseem nyob deb deb puag pem ntxiv thiab, ntawm no ntxiv thiab. Qhov no yog tsev Pob Thawj, lawv hu tias Pob Thawj los yog tias Daum yom, peb Hmoob nyiam hu tias Daum. Lawv lub tsev zoo no. Ho tom no kuj tseem muaj tsev thiab, thiab hoob hiab tshaj tom no lawm. Ib pliag peb mus kuv mam rov qab thaij nej saib dua ntxiv os. Ho qhov no yog cov taws lawv pem no pem toj siab ces lawv tseem siv taws ces lawv tsuas pem thauj taws los ntau ntau coj cia li no. Lawv kuj, me theem tias lawv kuj txawj lees thiab kuj hoob hnav pem ntau lawm, thiaj li muaj tsev zoo nkauj li no yom. Baby, I don't understand this. You changing, I can't stand it. My heart can't take this damage, and the way I feel can't stand it. Baby, I don't understand this. You changing, I can't stand it. My heart can't take this damage, and the way I feel can't stand it. Baby, I don't understand this. Girl, you making it hard for me. Girl, you making it hard for me. Girl, you making it hard for me. Yeah, yeah, yeah. Girl, you making it hard for me. Girl, you making it hard for me. Girl, you making it hard.